hai làm sao mà nó rất to này video này trong này là nó tạm bộ cái trường bà giờ đó sang này tụ bà giờ Hati khai apa cái đi vào kiri pasta sih bahaya pada satu zakat ya. Sure, haven't finished. Orang kaya ko kalimoni kasi tongo yang di bada tangan kang deli no kulum tangoro burima ni sita burima mondir koro jeng kisah matai kulum boy tango tang deli no batai kulum apa no tang deli na hawe kulum tango tang jeng tahu yang sok pai ka naiti pai nya hene ka naiti rok pai ka ka fru video khaslai jakliya tawa yang bazar di tang tongo ga yang go taw bag nai ni thanglaimani bag mungko di rok ta jang nai rok ma de ma hne tang kai Anda merok kapilai yang gay, jeng desa paleka tu beli yang gay jeng tabu yang dia tangkong ka, ogo di orang desa kangen naik tusa ongko kisah video kai tu kata ikan nak karong naithok mi tong ka ba, gay jeng tabu orang thaisu kropai ni hini, nalai tongo te apel opai nai, dolok pai dai tongo ta, gay thaisu gabung yang go onek tam kom si, jin yang nesai kita, gay jeng orang pai me thaisu buku susah ka, tam kom belang apel hangang ka dam no, thaisu kong onek dam kom. Nangka dam tong chini ni hai ni pong ro nangka mano sung pai yang desa te ke bag dokan no phai le kata nai ne nei ngor ba ti no side bag nai le mani or ba tin dam sau jeng pas pai boli ata ro nai chimi no phai le kya olo phan pai le chwa ne nei sing chi thang lai kata nga tabuk sung o kaisa dokan no thangi tong ro wani te Kath ni mani rok phaluta ka boma hai rok tong nei jeng tabuk ro habai phai le ka dokan no kai mathia ro wa khum rok naithok swnamjak tongo Kath ni te wani bo tongo hapen dam ta Kath rong ni ba samna to bezale ti bangkam bagino dam ta kai wall hanging rok sungnai mani chikon chi 100 rok hin chawong ga jeng tuna hinale man tulaliya gamno dami di ba gamo hanga ga chabi khachi jaknai chabi o khachi jangnai ta mohga 13 chawa hapen tulaliya jeng phailaika ga takte isi dokano hablai ka chajangnai dokan swnamjak ta oro ga jeng oro Wajpan bomo chaya ko amo nale tonglai ta kaisa ang amo chaini ni hene klang nai tongoi ko amo sawo 40 takan chawta ang amo 50 takan tlang sna hene nai tongota te borok bojono tlang lai kha busungni jan tlang ga family ya nga tabung ga phuska ma chaya balu kha ni chingoro phuska chana ni hin phalai ga sukjin balu kha ka ba phuska rok ma chaya ang kai phuska rok sa ya ko chengyango bazar Hati o phalai ga Hati khaine hine tini ka muke tang rok paine na sukrei mairum pai khate chicken bo sa balu khane chicken chana hin pai tong le ta or phaimani ching chicken rok sa ko tin no puila chana ni hin nali tong ta hanga mano gai tini video sa jana no snai do te samala ne katal blog ko hambai jotana no an video no nai tong bagai